Nyob zoo rau peb sawv daws, hnub no kuv yuav rov los tham lus rau peb tau mloog ua ke lom zem kom laus lub sij hawm peb txhob laj laj nyob. Yog li lub ntsiab lus uas kuv yuav los hais no muaj lub npe tias txoj kev hlub peb yuav pib zoo li cas. Txoj kev hlub tshwm sim hauv tib neeg lub siab, yuav tsum muaj ib tug poj niam ib tug txiv neej, ob lub siab no yuav tsum los koom sib tuav tes sib khaws ua ib lub siab thiaj muaj tau txoj kev hlub. Yog tsis muaj ib tug poj niam lossis ib tug txiv neej es koj ib leeg xwb, nws yuav ua tsis tau txoj kev hlub tshwm sim. Yuav tsum muaj ob leeg lub siab tuav tes pab txhawb nqa thiaj muaj txoj kev hlub ruaj ntseg. Txoj kev hlub muab piv zoo yam li lub noob txiv ntoo, thaum koj muab coj rau hauv av lawm, nws yuav pib tuaj kaus. Yog koj tsis saib xyuas ces nws yuav tsis ciaj. Koj xav kom nws loj, nws tawm tau paj, txi tau txiv, koj yuav tsum siv lub sij hawm los ntov dej los tso chiv rau, nws thiaj loj tau, thiaj tawm tau paj, txi tau txiv. Tiam sis yuav muaj ntuj tshav ntuj nag, cua daj cua dub los plawm tsob ntoo no. Yog li koj yuav tsum muaj ib lub tswv yim zoo los thaiv tsob ntoo no, nws thiaj tsis los, thiaj yuav txi tau txiv rau koj. Txoj kev hlub tsis muaj los zoo yam li tsob ntoo no. Thaum nyuam qhuav pib mas zoo tshaj txhua yam, tiam sis mus ntev los koj paub kuv siab, kuv paub koj siab. Koj tus cwj pwm zoo li cas kuv paub, kuv tus cwj pwm zoo li cas koj paub. Yog li thaum no pib muaj teeb meem, koj hais tsis haum kuv, kuv hais tsis haum koj. Thaum no ob tug puav leej tsis nkag siab, yog li ntawd txoj kev hlub yuav mus ntxiv tsis tau es kawg muab tso cia nyias mus nyias. Zoo yam tsob ntoo no, nyuam qhuav pib loj zuj zus xwb, twb tsis tau tawm paj txi txiv, koj cia muab ntov pov tseg lawm. Thaum no yuav nkim koj lub sij hawm saib xyuas thaum me los. Yog li ntawd, yog peb muaj tus hlub es txawm muaj teeb meem tsis sib nkag siab no los ob leeg yuav tsum ua lub siab ntev los xav los tham kom sib nkag siab. Yog ib tug siab ntev xwb, ib tug tsis siab ntev no ces yuav daws tsis tau tej teeb meem no. Yog li yuav tsum ob leeg siab ntev huv tib si. Koj yuav tsum zam kuv, kuv los yuav tsum zam koj thiab. Yog thaum twg ob leeg puav leej siab tsis kub tsis npau taws lawm, thaum siab txias lawm, koj mam los tham, yuav tsum ua siab ntev thiaj li tau. Yog thaum ob leeg siab npau taws siab kub ib yam lawm, yuav tham li cas los tsis nkag siab, yuav pab tsis tau rau koj. Yog li ntawd, peb yuav tsum muaj lub siab ntev tau muaj, ua lub siab ntev tau, txhob maj ua siab kub. Txawm muaj dab tsi tsis sib nkag siab los ua lub siab ntev, yeej yuav tsum muaj ib lub tswv yim pab tau xwb. Yog koj tsis ua lub siab ntev es koj ua kub ua heev, thaum ntawd ntshav yuav nce mus rau koj lub hlwb hau. Koj cov ntshav hauv koj lub cev khiav nrawm, yuav ua rau koj lub hlwb hau nws xav tsis tau dab tsi lawm. Thaum no koj xav tua neeg los tau, ntaus neeg los tau. Yog li no yuav ua ib qho tsis zoo rau koj tus kheej. Txawm yuav muaj dab tsi los ua lub siab ntev thiaj yog ib qho zoo. Peb txoj kev hlub thiaj yuav loj hlob tau mus txog thaum tawm tau paj txi tau txij. Yog koj ua tau lub siab ntev, ho tus koj hlub nws tsis ua siab ntev rau koj, koj hais li cas los nws teb nphawv nphoov rau koj xwb. Nws tsis hwm koj, nws tsuas paub nws qhov thiaj yog xwb no. Thaum no koj txoj kev hlub yuav mus tsis tau, vim tus koj hlub nws tsis nkag siab koj. Yog li, tej zaum nws yuav nrog koj nyob tsis tau, mam ua siab nrhiav dua lwm tus. Tej zaum tseem muaj tus neeg hais lus zoo thiab nkag siab koj tseem nyob tom ntej yuav tos koj. Yog li no, kuv thov muab los xaus li no, txawm tham tsis zoo, muaj tej qho tsis yog los thov nej ho zam lub txim pub thiab, peb mam los sib ntsib dua lwm zaj. Ua tsaug.